Wel, pam nes di ofyn y cwestiwn, i fi be dwi wedi ddysgu, dwi'n meddwl na'r peth cyntaf ni'n meddwl, dwi'n wedi dysgu dim byd, ac eto wedyn wrth feddwl go iawn, dwi'n meddwl bod ni wedi dysgu llawer iawn. A dwi wedi, yn bersonol, yr symlrwydd bywyd ac y pethau sydd wirioneddol yn cyfri. Ac i fi fy hun yn bersonol, ran bywyd yr eglwys a falle, mae cael, di cael bod yn rhan o bethau megis y seiat, cyfarfod gweddi, ac na criw bychan da ni, ond criw ffyddlon, a jyst gweld y tyfiant ysbrydol yna wedi bod yn hynod o felys. A ran yng ngwaith i hefyd, ar un ystyr mae'n rhywbeth eitha eironig, y mod i'n edrych ar bolisi amgylcheddol ers rhai blynyddoedd, ac eto bod fi'n teithio gymaint o filltiroedd ar hyd a lled y wlad, heb sôn am yn fyd eang ac yn ryngwladol hefyd felly. Wedyn mae hwn wedi bod yn gyfnod o aros, mae wedi bod yn gyfnod o ddod i nabod yn gweithwyr a gweinidogion ambell un yn llawer iawn gwell achos bod ni wedi bod yn cysylltu fo'n gilydd. Ond hefyd mae o wedi dysgu fi fwy ynglyn â anghyfiawnder yn byd ni. Ac dwi wedi bod yn cydgerdded efo lot o Gristnogion ar hyd a lled y byd, yn arbennig yn Myanmar ac hefyd yn Gogledd yr India, yn Madagascar hefyd, a mae rwy'n jyst yn rhyfeddu felly bod hwn yn gyfnod anghyfiawn iawn, ac i fod o hefyd yn gyfnod lle da ni'n tueddu fod yn hunanol iawn, a ynglyn i fuddiannau hunan a'i iechyd ei hun a falle. Mae hynny wedi gwneud i rwy'n sylweddoli felly. Mae jyst rhodio, a dwi'n meddwl hwnna di'r gair, mae rhodio efo'r arglwydd ydy'r peth pwysica a'r lle melysa, a'r lle saffa, ac y lle dwi fwyaf bodlon bod erbyn hyn felly. Felly mae rwy'n wedi dysgu lot, yn gwerthfawrogi beth sydd gyda fo, ond yn sicr yn fwy na dim byd arall, yn gwerthfawrogi y cyfoeth sydd wedi bod yn y cyfarfodydd gweddi ni, yn y seiat ni ac o aros yng ngair Duw. So be fyswn ni'n mynd efo fi i'r cyfnod nesaf yma? Wel, i ddechrau fe, dwi ddim yn meddwl bod ni allan o'r cyfnod yma eto felly. Ac mae rwy'n yn cymryd bob diwrnod fel mae o'n dod ac yn gwerthfawrogi pob diwrnod. Dwi'n meddwl bod fi wedi dysgu nad oes dim angen teithio ar hyd a lled y wlad. Mae gallu gwneud pethau'n rhithiol yn llawer iawn gwell i iechyd rhywun, yn llawer iawn gwell i'r amgylchfyd hefyd felly. Mae hynny wedi bod yn fendith. Ond dwi'n meddwl na'r peth fwyaf elfennol ydy cadw pethau'n syml. Ac yn sicr mae bywyd ysbrydol rwy'n wedi elwa lot o'r cyfnod yma. A bod rwy'n yn cael rhodio ngair Duw ac yn parhau mewn gweddi felly. Ac efallai bod rwy'n yn cymryd, yn fy ngwaith yma i fy mywyd rwsyn ei gilydd, ond yn fy rhysurdeb yma i fy mywyd, dwi'n meddwl bod hynny'n wir felly. Ond yn gwaith ni ydy bod yn gweini Iesu Grist felly, yn yr hyn da ni'n neud, ac i wneud hynny da ni angen arfogi'n hunan. Felly yn syml iawn aros yng ngair Duw, a hefyd aros adra fwy.